Okupatsirani nkhani zimmawa uno ndine Joab Frank Chakhaza. Poyamba, mitu yake. Akatswiri pakafukufuku akufuna pakhale ndondomeko zapadera zothandizira kuthana ndi mavuto okhudza kaganizidwe kangwiro. Dziko lino lalandira katemera wa AstraZeneca oposa ochokera ku dziko la Japan. Katswiri wa zaulamuliro wati kutula pansi udindo kwa wapampando wa MERA ndi chitsimikizo choti mawu a nzika ndi amphamvu kwambiri. Mzamasewero, timu ya Mighty Wanderers ikuyembekezeka kuchotsa osewera oposa asanu ku timuyi sabata ino. Tindizi ndi zina zambiri, nkhani pomwepo. Gulu lina la akatswiri pa kafukufuku wa zachipatala likufuna pakhale ndondomeko zapadera zomwe zingathandizire dziko lino kuthana ndi mavuto okhudza kaganizidwe kangwiro omwe adza kamba ka nthenda ya COVID-19. Membala wa gululi, Achilungamo Mmanga, yemwe ndi mphunzitsi wa ku Kamuzu University of Health Sciences, KUHeS, wati nthenda ya COVID-19 yadzetsa mavuto ochuluka pa kaganizidwe kangwiro, gawo lomwe sililandira thandizo lochuluka mu ntchito za umoyo. Mmodzi mwa akuluakulu mu nduna za umoyo oona zakaganizidwe kangwiro, Dr Michael Odedi, wati ndondomeko ilipo kale yoona za izi yomwe anayikhazikitsa mu 2020, koma zomwe zikufunika tsopano ndi kuyiwunikanso. Chimwemwe Padatha ali ndi zambiri. Ochita kafukufukuwa, omwe ndi ochoka ku University of Malawi komanso Kamuzu University of Health Sciences, kwa pafupifupi zaka 2 akhala akupeza momwe nthenda ya COVID-19 yakhudzira kaganizidwe ka ungwiro. Mmodzi mwa ochita kafukufukuwa, Achilungamo Mmanga, wati nthawi iwo apeza kuti kusamvetsa bwino za malingaliro a ungwiro komanso kusayika chidwi ku nthambi ndi komwe kwakolezera mavuto okhudza malingaliro a ungwiro. Iwo tsopano akufuna kuti pakhale ndondomeko zapadera zosinthira zinthu. Tikufufuza kuti kodi matenda wa COVID-19 akhuza bwanji malingaliro a ungwiro a anthu? Kodi abweretsanso matenda ena amene amakhala chifukwa chokuti malingaliro a munthu asokonekera kapena ayi? Tifike pamalo ponena kuti ngati boma komanso ngati ma individual tazitha kuzindikira kuti kodi kaganizidwe ka ungwiro kake ndi kofunikira bwanji pamoyo wa munthu. Mmodzi mwa akuluakulu oona za kaganizidwe ka ungwiro ku nduna za umoyo, a Michael Odedi, wayankhapo kunena kuti ndondomeko yoona za kaganizidwe ka ungwiro ya 2020 ilipo ndipo nkofunika kuyiunika kuti ikhale ndi zomwe ochita kafukufukuwa akunena. Malo amene titha kungokonza, titha kunena kuti mwina titha kukonza, pachizungu titha kunena kuti ma strategy, chifukwa cha kafukufuku amene akuchitika atha kutiunikira ndi kutipasanso njira zina kuti titha kuyika ma strategies amenewo, koma pa nkhani ya policy ilipo. Ochita kafukufukuwa ati kusowa uthenga ndi komwe kwakolezera mavuto akaganizidwe ka ungwiro. Ndine Chimwemwe Padatha, malo mwa Zodiak. Tikadali pa nkhani za umoyo, dziko la Malawi lalandira katemera wa AstraZeneca oposa 277,000 kuchokera ku dziko la Japan. Katemerayo anatha mdziko lino kumapeto kwa mwezi wa Disembala. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi, a Satoshi Iwakiri, yemwe amayankhula polandira katemerayo pa bwalo la ndege ku Kamuzu International ku Lilongwe, wati katemera yense yemwe dziko lake lipereke alipo 1.9 miliyoni, koma zitengera momwe Malawi adzilandirira kuti abweretse katemera watsalayo. Zambiri mu ripoti ili lomwe walemba ndi Western Guta. Dziko la Malawi lakhala lilibe katemera wa AstraZeneca kuyambira mwezi wa Disemba chaka chatha pomwe anatha, ndipo lakhala likupereka wa Pfizer ndi Johnson and Johnson basi. Dziko la Japan tsono lathandiza dziko lino ndi katemera woyamba wokwana 277,080 wa AstraZeneca mwa katemera 1.9 million yemwe likuyembekezeka kuthandiza. Koma kazembe wa dzikolo, a Satoshi Iwakiri, wati katemerayu adzibwera mdziko muno potengera momwe anthu adzilandirira, zomwe wati chiwerengero chitakwera chingathandize kuthana ndi nthendayi. Mawu ake, nduna ya zaumoyo a Khumbize Kandodo Chiponda ikuganiza kuti zikhulupiriro zabodza za anthu ena zokhudza katemerayu zipitirira kuchedwetsa dziko lino kuchita bwino pachuma. AstraZeneca tinalibe, amene tinali naye tinamaliza mu December muja. Tsono mmene tikamba pano ndioti panali Amalawi ndithu odutsa 700,000 amene oti adalandira kale woyamba, anafunika kuti alandire wachiwiri. Paja AstraZeneca munthu umafunika kuti ulandire kawiri. Nde woyamika kwambiri kwa boma la Japan chifukwa cha chikondi chimene ationetsera kuno ku Malawi potibweretsera katemera ameneyu, komanso wabwera pa nthawi yake, poti pano zidatsimikizika ndithu, zidatsindikika kuti amene analandira katemera amawathandiza. Onse amene anadwala kwambiri mwezi wa Disemba, Januwale, ambiri ndi amene oti sadalandire katemera wina aliyense. Katemerayu akuyembekezeka kudzawonongeka pofika pa 8 Meyi chaka chino. M'malo mwa Zodiak, ndine Western Guta. Katswiri pa zaulamuliro a Sherif Kaisi wati kutula pansi udindo kwa a Leonard Chikadya ngati wapampando wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, ndi chitsimikizo choti mawu a nzika ndi amphamvu kwambiri muulamuliro wa demokrasi. Apa Kaisi alimbikitsa komiti ya nyumba ya malamulo kuti makamaka yovomereza anthu am'maudindo ya PAC kuti ifufuze mozama ngati a Henry Kachaje anali munthu woyenera kukhala pa udindowo. Wapampando wa PAC a Joyce Chitsulo ndi aChikadya atsimikiza zakutula pansi kwa udindowu. Christopher Sande ali ndi ripoti. A Sherif Kaisi ati kusiya udindo kwa a Leonard Chikadya ngati wapampando wa bodi ya MERA ndi umboni waukulu kuti mawu a nzika ndi amphamvu kwambiri mu ulamuliro wa demokrasi. Iwo ati komiti ya kunyumba ya malamulo yovomereza anthu m'maudindo ya PAC ikuyenera kuti ipitirire kufufuzabe nkhaniyi mpaka kumapeto. Kusonyeza kuti voice ya anthu tsopano ikumveka ndithu, nachifukwa taona kuti lero Achikadya apanga resign. Apemphenso pano nena kuti a public committee akamafufuza nkhani kuno bwino, sikuti angothera pomba ayi, koma aone kuti ngati osankha anzawo ali oti sanagwire ntchito bwino bwino, nanga osankhidwayo ali bwanji kwenikweni? So zimene zimene zizofunika kunena kuti zonsezi ziyendani kuti democracy wathu azipita kutsogolo. Mawu a Kaisi akudza pomwe PAC ikumalizitsa kukumana ndi mamembala a bodi ya MERA kuti afotokoze mbali yawo pamomwe anasankhira mkulu wa bungwe la MERA a Henry Kachaje. Wapampando wa PAC a Joyce Chitsulo anati analephera kuti amve mbali ya wapampando wa bodi a Leonard Chikadya kamba kuti anali atatula pansi udindo wawo. Kumama kuno ndalandira kalata kuti chair apanga resign, kutanthauza kuti tikhala tikukumana ndi Mayi Chirombo amene ali a vice chairperson. Tikamaliza zonse ndi pamene no tikhale pansi ngati komiti nkuyang'ana kuti kodi mmene tamvera muja anthu adi analakwitsa kuti satha kugwira ntchito, tikuyenera tiwachotse kapenayi. AChikadya atitsimikizira zakutula pansi kwawo udindowu, koma sanafune kulankhula zambiri. PAC ikumva mbali ya mamembala a bodi ya MERAwa ofesi ya president ndi nduna italembera kalata komiti kuti ivomereze kuchotsa mamembala a bodi, ati powaganizira kuti analephera kutsatira ndondomeko polemba ntchito mkulu wa bungwe la MERA. Malo mwa Zodiak, kuchokera mu mzinda wa Blantyre, ndine Christopher Sande. Mkulu wa bungwe la International Union for Conservation of Nature, Dr Bruno Oberle, wati dziko lino likuyenera kuphunzira pa mavuto omwe amadza potsatira kuwonongeka kwa chilengedwe kuti ntchito yobwezeretsanso chilengedwe ibale zipatso. Dr Oberle ati pomwe kuchulukana kwa anthu ndi vuto ku zinthu za chilengedwe mdziko muno, kubwera pamodzi pakati pa magulu onse kuli ndi kuthekera kobwezeretsa chilengedwe. Pakadali pano, DC wa boma la Ntcheu Francis Matewere akhulupirira kuti kubweretsa njira zopezera chuma pakati pa anthu omwe amadalira nkhalango mmoyo wawo wa tsiku ndi tsiku ndikofunika poteteza za chilengedwe. Tindi Blessings Kang'ombe. Mkulu wa bungwe la International Union for Conservation of Nature a Dr Bruno Oberle watiuza kuti kubwezeretsa zachilengedwe ndikosavuta ngati ntchito ikugwirika mwa ndondomeko. A Dr Oberle ati pomwe dziko la Malawi limadalira kwambiri zinthu zachilengedwe, dziko lino likuyenera kuyika ndalama zambiri kuti ntchito ikhale yopindulitsa. Iwo anapereka chitsanzo cha dziko lawo la Switzerland, komwe zaka zam'mbuyo chilengedwe chinawonongeka, koma kamba kazotsatira za mavuto a izi, boma ndi anthu kumeneko anakwaniritsa kubwezeretsanso chilengedwe mchimake. Iwo alankhula izi kuNtcheu, komwe bungweli pamodzi ndi mabungwe ena ngati la Food and Agriculture Organizations, FAO, akugwira ntchito kubwezeretsa mahekitala achilengedwe 5000 omwe azungulira damu la Mpira kwa zaka 4 zikubwerazi. DC wa boma la Ntcheu a Francis Matewere akukhulupirira kuti kupatsa anthu akumudzi njira zopezera chuma zokhazikika kuthandizira moyo wawo wa tsiku ndi tsiku ndikofunika poteteza chilengedwe chomwe chawonongeka m'bomali. Amatewere ati kutentha makala mwachinyengo, kudula mitengo mwachisawawa komanso kulowerera nkhalango zotetezedwa ndi ena mwa mavuto omwe akuyika pa chiopsezo kuwonongeka kwa mtunda wa mahekitala pafupifupi 71,000 omwe ali ndi nkhalango m'bomali. M'malo mwa Zodiak kuNtcheu, ndine Blessings Kang'ombe. Bungwe la Blantyre Water Board lakhazikitsa ntchito ziwiri za ndalama zokwana $277 million za America zomwe ziyambe mkatikati mwa chaka chino pofuna kufikira anthu onse mu mzindawu ndi madzi aukhondo. Mukalata yomwe bungwe latulutsa, ndalamazi ndi ngongole kuchokera ku Exim Bank ya mdziko la India, moti akuyembekezera kugwiritsa ntchito ndalama zokwana $165 million kuyamba ntchito yatsopano yotenga madzi kuchokera mu mtsinje wa Shire, pamene $112 million igula makina a solar atsopano opopera madzi. Christopher Sanda ndi ripoti. Kalata yomwe bungwe la Blantyre Water Board latulutsa likunena kuti kupatula kukumana ndi mavuto osiyanasiyana, vuto lalikulu ndi kulephera kufikira anthu onse a mumzinda wa Blantyre ndi madera ena ozungulira ndi madzi aukhondo. Pano bungweli akuti lapeza ngongole ya ndalama zokwana $277 million za America zoti alimbikitsire chitukuko cha madzi mu mzindawu. Ndalama yokwana $165 million za America ayigwiritsa ntchito yokhazikitsa ntchito yatsopano yotenga madzi mu mtsinje wa Shire, pomwe ndalama yokwana $112 million ayigwiritsa ntchito pogula makina amphamvu ya dzuwa opopera madzi. Wapampando wa Blantyre Water Board a George Nessa wati bungweli likugwira ntchito zambiri, kuphatikizapo kudzala mitengo pafupi ndi madamu ake, maka pofuna kuonetsetsa kuti madamuwa ndi otetezeka komanso kuti Amalawi akulandira madzi aukhondo. Tapeza malo ena kumtunda kwa Shire mmene tizitenga madzi ena kuti madzi achuluke kwambiri, 4 km zochoka kunoko, ndiye tikhandi kuti tithamapanga pampu madzi okwanira kupereka Blantyre. Chachiwiri ndikuti tichepetse magetsi amene timagwiritsa ntchito kuchoka ku EGENCO, ndiye tizigwiritsa ntchito magetsi adzuwa, a solar. Ifeyo timagwiritsa ntchito 26 megawatts ya power, ndi solar farm imene tikupanga ndiye kuti izipereka 30 megawatts. Pamwina popita mtsogolo tizafika mwina mpaka 50 megawatts. Nduna yoona za madzi ndi ukhondo a Abida Mia ati unduna watsopanowu uchita zotheka kuonetsetsa kuti Amalawi onse mdziko lino akulandira madzi aukhondo. Dr. Lazarus Chakwera through Blantyre Water Board akuyika solar plant ya 30 megawatts ndi system kuti madzi zifika kuno ku Walkers Ferry kuti tithandize anthu kuti tipange increase madzi athu ndi kuti ifike 299 metric meters. Malo mwa Zodiak, kuchokera mu mzinda wa Blantyre, ndine Christopher Sande. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak. Tibweranso posachedwa apa. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex. Good health starts here. Good news to those staying in Zomba. The most affordable, reliable network access is now available in town. Get your access business number today and enjoy the affordable rates. For more information, call 0212 200 200. Access your world. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate's Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for four times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. Takulandaninso. Tionenso mitu ya nkhanizi. Akatswiri pakafukufuku akufuna pakhale ndondomeko zapadera zothandizira kuthana ndi mavuto okhudza kaganizidwe kangwiro. Dziko lino lalandira katemera wa AstraZeneca oposa 277,000 kuchokera ku dziko la Japan. Katswiri wa zaulamuliro wati kutula pansi udindo kwa wapampando wa MERA ndi chitsimikizo choti mawu a nzika ndi amphamvu kwambiri. Mzamasewero, timu ya Mighty Wanderers ikuyembekezeka kuchotsa osewera oposa 5 kuti muyi sabata ino. Popitirira ndi nkhanizi, boma lati mwezi wa mawa likhazikitsa ntchito yopereka katemera kwa wanthenda ya polio mdziko lino, yomwe ifikire ana osadutsa zaka 5 okwana 2.9 million. Mmodzi mwa akuluakulu mu unduna za umoyo, Dr Doreen Ali, ndiye wanena izi kudowa pamwambo ophunzitsa la nkhani za nthenda ya polio. Izi zikutsatira kupezeka kwa nthendayi koyamba mzaka pafupifupi 30. Munkhani zamasewero, timu ya Mighty Wanderers ikuyembekezeka kuchotsa osewera oposa 5 kuti muyi sabata ino pokonzekera kuyamba kwa masewero a chaka chino. Mlembi wa bodi ya timuyi, a Humphrey Mvula, watiuza kuti atulutsa mndandanda wa osewera posachedwa, koma osewera wena sapezeka nawo pa mndandandawu. Pakadali pano Zodiac yapeza kuti mphunzitsi wamkulu wa timuyi sapezeka nawonso pa gululi, pomwe timuyi ikupitilira kuyang'ana mphunzitsi watsopano. Apanso ndiye mapeto pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane tiye tionenso mitu yake. Akatswiri pakafukufuku akufuna pakhale ndondomeko zapadera zothandizira kuthana ndi mavuto okhudza kaganizidwe kangwiro. Dziko lino lalandira katemera wa AstraZeneca oposa 277,000 kuchokera ku dziko la Japan. Katswiri wa zaulamuliro wati kutula pansi udindo kwa wapampando wa MERA ndi chitsimikizo choti mawu anzika ndi amphamvu kwambiri. Mzamasewero, timu ya Mighty Wanderers ikuyembekezeka kuchotsa osewera oposa 5 kuti muyi sabata ino. Tili ndi zambiri pa izi pa zodiacmalawi.com. Munali ndi ine Joab Frank Chakaza, mwakoma nonse. If there's one